Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 31 tarík Julai 2024, aijja macór ahérir hóbor óilde, ziín Rohingya Arkanor bútore asé, ítarar uore Mog bagiye sai siti zulum ottasari ókkol gorédde, ar karfi di nuwaz duwa foitto no dedde, ar din bodin Rohingya ókkol mari féledde, aró héndilla oinno hóbor ókkol loiyóre yó onorar muntu házir óiyum. Foila sátot ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Arkan kobza gorér buli hoiyóre Rohingya ar Borma no táke fán goríyore héndilla mukabela ókkol goré fán gorí Rohingya ókkolore sai sitiyóre hámla gorí, Rohingya ókkolore zulum ottasari ókkol gorér ar hótom gorédde, yiánor yó zana zar, ar dóri dóri lizai héndilla zulum ottasari ókkol gorédde, yiánor yó hóbor fai. Ze Mog bagi ókkol asé hítara, ziyán niki Mongdor uttore Zimpaiya village ziyán niki asé, yáni añára Rohingya hotá mare Zammoinna ziyán niki asé, híyanot da Borma hotá mare arekka da fara Colega ziyánore Rohingya hotá mare Dargua fara buli hoiyóre hoó, e fara diniyanottún sairgó foijjonto Rohingyare ziín Mog bagi asé, hítara dóriyóre bongori beca beci zulum ottasari ókkol gorédde, yiánor yó zana giyé. Héndilla yar 2 mac age ziyán niki military councilor 10 nombor théying asé, yiánore Mog bagiye hámla gorí kobza gorónor baade zaga íinor mare Mog bagiye ehón zaga banaiyóre raikké, híinor mare as gorí ziín niki Rohingya ókkolor guru, sóol, moóic asé, iín héndilla dhake zadde óito gile ziín Mog bagi ókkol asé, hítara bongoriyóre rakí dedde, yiánor yó zana giyé. Héndilla goto foóru ziín niki Rohingya ókkolor guru moóic ókkol héndilla gáñthir hañsar mare giyé dé héçe Mog bagir torfóttun híinore gáñthi golaiyóre bongori félaiyé baade guru sóol híinor girós ókkol ziín niki asé, hítara híinore wafes aníbolla gáñthir héçe giyé dé héçe Mog bagiye tará cisbis ókkol sur goittó aiccé dé, tuáñra sur ókkol ar militaryre hóbor doiya ókkol, añárar position hondilla, iín militaryre hóbor dibolla buliyóre héndilla spy hísabe aiccó dé énkoi gáñthir bútore golaiyóre beca beci mara dóra gorónor baade ziyán niki 6 lombor gáñthi Pimpiu buli hoiyóre asé, théying ziyán niki asé, yiánor mare lizai bongori aijjé hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar héndilla guru moóic sóol híinor girósor nam ókkol ziín niki dóriyóre rakí diyé, hítarar nam óilde 1 lombor mare Muhammod Rahed, bafor nam Rahamatullah, dusára lombor mare Muhammod Johar, 3 lombor mare Rezuan. E tará tinzon iín beggílin ziyán niki Zammoinna asé fara híyanor, ar ekzonor nam Jamal Huson, bafor nam Soiyod Ahammod, ar íba óilde ziyán niki Dargua fara hoó, yiánor dé yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla guru sóol híinore zettót mare ainntó giyé kédaiyóre Mog bagiye lalsí gorí guru sóol híinore bañdí eriyóre itaráre ar dhilla bazáiyóre héndilla beca beci zulum ottasari ókkol gorér. Ar hítarare ehón goto binnalotiyóre héndilla bongori aijjé dé aijjó foijjonto eri diyé dé híyanore héndilla hóbor nái, tarár femilir torfóttun beca beci sinta gorédde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán niki Dargua fara buli hoiyóre Rohingyar fara asé, híyanot da Manglaji ziyán niki asé, yiánor mare ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mog bagire song goríbolla buli hoiyóre endilla fara gor ókkol mosjidor hañsat, rastar hañsat, endilla moka loi loiyóre banaiyé, de neke farar óice ókkol asé, itara banaiyóre Mog bagire hefazot gorer, endilla de neke fara gor ókkol asé. Híinor zoriya ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara beca beci duk tokolif ókkol hádde yíanor yó zanai. Ar endilla uggúa Cólegattún ziyán niki Darguafara asé, yíanottún uggúa Ruáinggaye hoódde, ziín military council asé, hítara yar age zendilla zulúm goittó, héttun aró bec goríyoré, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur uttore tara karfi diyé, karfi zibá niki asé, híba raitor házinnar 4 baze lotiyóre biínna 4 baze fán foijjonto niyoli nofaribó, en konó zoriya, ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara mosjidor mare edda nomaz dua foittó zaite beca beci mockil óiye buli hoiyóre hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Aró farailla ókkole hoódde añára cúde dinor mare dui októ nomaz fori fari de, ar mogorifor, ecaror, fozoror nomaz iínore zaiyóre fori nofari, ar dinor dui októ híinor yó zai foittí beca beci dhor lage, Mog bagiye lof faile mara dóra goré de híanolla buliyóre, yáto mara dóra nogoillé yó dhoilla bodhoilla bazaiyóre dóri lizai thiañ foicá gunái lode, e dhoror mare añára zindigi gorír buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla farar dháke ziín niki diyé, héndilla military council no tákile yó Mog bagiye zaga ókkol híinor mare dhame dhame aiyé, ar farar zimmadar ókkol yó asgori Mogor tabbe udún asé de ítara héndilla nomaz dua foittó, héndilla honókkada niyola gola goródde óite gile, héndilla raitta nomaz foittó giyé de óite gile lagai diyóre Mog bagir áte héndilla beca beci zulúm gorá ba, ar hás goríyoré ziín niki mosjid asé, mosjidor foiror hañsat goríyoré héndilla fara gor rakónor zoriya Ruáingga ókkolottún nomaz dua foittí beca beci mockil óiye buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara héttu táiyoré Mongdu town ziyán niki asé yíanor mare héndilla drone ókkol loi Ruáingga fara ókkol asé de híinor mare sai saiyoré hámla gorí beca diya Ruáingga ókkol din bodin fañs zon, 10 zon, 15 zon héndilla héndilla mori zargói, beca beci zohóm ódde héndilla yó dahá zar. Ziyán niki Mongdur 5 lombor yé ekkúa asé, yíanor ziyán niki Borkir fara buli hoiyóre asé, yíanor zibá niki Borfoir asé, yíanor dháke ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara goto hailla biínna 8 baze 10 minitor mare dhoóñr átiyar maronor zoriya duwá Ruáingga hé duror mare mori giyói, tin zon beca beci zohóm óiye de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor gór asé, híinor salor ziín niki cót ókkol asé, iínor mare héndilla fattór cót de hísabe, dhebal hísabe héndilla foronor zoriya cína citta óiye de héndilla beca beci zohóm óiye, ar uggúa héndilla uçánor mare, tolisor mare foijjé de híanolla híba hé duror mare no fuçe, no fuçe de híinore tara arekbar ziín niki military council ókkol asé, hítarar héçe zaiyóre héndilla boum uggúa foijjé, boum híba no fuçe, héen hoiyóre military re zettór mare zanaiyé goi, military ye hoódde añára aái no faijjóm, tuáñra boum híbar mare zaiyóre héndilla balu ókkol dháli diyóre tágo goi, héen hoiyóre balu dáfai dibolla buliyóre héndilla military council or torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Cueza fara asé, yíanor mare military council or dá ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar dormiyanir mare goto hailla hás goríyoré beca beci mukabela ókkol óiye, ar mukabela híbar mare ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara yó beca beci moijjé, ar beca beci zohóm óiye, ar héndilla military council or torfóttuno zohóm óiye, ar Ruáingga ókkolor átiyar dóijje de fathi asé de, ítarar torfóttuno héndilla zohóm óiye, ar moijjé de yó asé de híanore Mongduttún kessú Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanai. Ar ódode goto 28 tarikká héndilla ziyán niki Siddafara, Sitilla, baade héndilla ziín niki Mongnifara, Ar edilla fara endilla ziín niki Ruáingga ókkol asé, íinor mare Ruáingga ókkol cúde bana soil kinto giyé dé héçe de tommare dol óiye, Mog bagiye híinor hóbor faiyóre héçe de hámla gorónor zoriya beca beci Ruáingga ókkol héndilla zohóm óiye, ar héndilla beca beci mori giyé goi de yó asé dé yíanor hóbor fa giyé. Ar Mog bagiye ziín niki Arkanor mare Ruáingga ókkol hás goríyore háidai no fare fán, tará soil toil ziín asé íinore agottún tuli tuliyore lizai hoek bosórolla zoma goijjé dé yíanor zoriya hás goríyore Arkanor mare ziín niki pablik ókkol asé itará háite loite beca beci duk fadde yíanor yó zana giyé. Yíanolla buliyóre ziín niki Ruáingga bái boinain asó duniyait yían mare, endilla nizor maa boinaindóre yáto nizor faijja ókkolóre zeddúr faro héddur endilla taráre hána finar modot ókkol goríbolla kucíc goríba buli acá gorír. Ar hítara háite loite kessúye 4 din, kessúye 3 din endilla uwaiccá tákiyóre dá zindigi gorédde yíanoré hóbor fa giyé. Ar ódode ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdor ziín niki héndilla dabai ocúd gorédde MRCS buli hoiyóre, héndilla international uggúa organization, íbar torfóttun héndilla gorib gonda ókkolóre dabai ocúd goré ar héndilla gór sára bari sára ói giyé dé ítarare modot goré dé héndilla uggúa organizationor gudamoré ar ofisoré ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara yar age héndilla 4 din agottún dómki di diyóre héndilla bola zuri taráre Mongdúttun duñrai de félaiyé. Duñrai de félonor baade ziín niki háli gudam ókkolót dá ar héndilla ofis ókkol asé, iínoré báñgi suriyóre, cisbis ókkol ziín niki asé, iínoré héndilla loigiyé goi buli hoiyóre, héndilla Mongdúttun kessú Ruáingga ókkolé hóbor hoiyé, ar héndilla ziín niki MRCS buli hoiyóre ofis asé dé híanoré báñgi suriyóre beggín loigiyé buli hoi, tarár héndilla Facebook page ot mariyó leikké, ar héndilla Mongdú town ot mare ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Mog zati noó dé héndilla Ruáingga, Kammi, Hindu koum asé dé ítararé yó din bodin dómki diyóre mara dóra gorédde héndilla yó dahá za. Ar ziín niki Bormar hás gorí Arkanor Mogor hóbor ókkol asé dé hítarar torfóttun MRCS or ofis ziyán niki asé yíanoré héndilla hone báñgi hoi no fari, kintu military council e báñgiyóre loigiyé goi dé eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana za. Kintu Mog bagi ziín asé hítara héndilla báñgi suriyóre ziín niki saman ókkol asé iínoré héndilla arekbar arek dhákottú aníyoré bisé, yáto ziín Mog ókkol asé ítararé bari de de héndilla dahá giyé, military council e hítara ziín niki bútore asé iínoré nolo, kintu baáttun jañs loiyóre ané de héndilla dahá zar. Yíanolla ziín niki átiyar dóijje de Mog bagi asé, ítarar torfóttun iínoré báñgi suri dabai ocúd zedún niki asé iínoré sur gorí loigiyé goi dé híanoré yó héndilla kessú Ruáingga ókkolé andaz gorédde yíanoré yó dahá za. Ar ziín niki Ruáingga ókkolé héndilla Mongdú Búdidongottún zulúmottú bordac nogorí, héndilla sur gorí fare, dalali di fare, de torika loi fare, hé torika loiyóre, aikka fom mare zaiyóre sára loi de hé Ruáingga híinoré yó, ziín military council asé, ítarar torfóttun dóri dóriyóre héndilla lizar goi, ar héndilla alga gorí diya foredde ói gile, hítarattún 15 lak thiañ dóre thiañ diya foribó, yáto thiañ di no faredde ói gile, military re no, yáto ziyáin, yáto beçiyain raitta gúm zaibolla diya foribó buli hoiyóre, ziín niki tabbe ókkol, military tabbe ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla Búdidongottún aikka fom mare giyé dé Ruáingga ziín niki asé, ítararé héndilla dómki diyóre hoiyé hoódde yíanoré, zibá niki Arkan Express News asé, ibá mare leikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar Búdidongottún héndilla Julai macór 14 tarík ahéri rakíyoré, ziín niki Ruáingga ókkol 250-or uore foijjonto héndilla ziín niki military council asé, ítara dóriyoré Aikkafor elombo yesa keng asé de yíanor mare, toitta aiccó kengor mare bañdí aijjé. Ar híinor babote yar age añárar torfóttun hóbor hoilam de asé. Ar Aikkafor mare hás goríyoré ziín niki ehón gór sariyóre, bari sariyóre, oinno town ókkolottu zaiyóre sára de ítarare militariye tuai tuaiyóre endilla IDP ókkol boni táikke de hítarare dórer, ar de niki átor mobile ókkol, baade map pounding card ókkol, ar moisayang ókkol, indu sarang ókkol, de niki zoruriyat document ókkol asé, iínoré yó military council e endilla lofálaiye, lofálaiyóre endilla ekzonor fisé 15 lak tiañr dóre diya foribó buli hoiyóre endilla domki ókkol dedde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara e ziín niki aiccó kemp ókkolor mazé raikké de, héndilla Ruáingga hítarar map pounding card, baade mobile phone, ar ziín niki zoruri document ókkol asé, hítarar híin beggín lofálaiye, ar ítarar de niki foisa ókkol, dalal ókkol asé, tabbe ókkol asé, endilla tabbe ókkolor torfóttun hoódde, tuáñrattún ekzonor fisé niltomon hoódde degile ekzonor fisé 15 lak diya foribó, 15 lak nodedde ói degile endilla oinno kes ókkol tuáñrare bazaiyóre, tuáñrare zindigi bór ziyól diyum, héen hoiyóre, zibá niki tabbe ókkolor gónsong. Momongsu hoóde híba dá Mongba ziín niki asé hítara daittor fottún endilla ziín niki gór sára bari sára óiyore IDP boni táikke de hítarare endilla tarare sairó dhákottú gír diyóre raikké buli hoiyóre yó hoiyé, ar tarare baár mikká yó niyóiddo no de, ar osóde thiañ dedde ói degile tarare eri dibo, ar ziín niki cisbis ókkol asé, iínoré yó wafes dibo de, eén hoiyóre tarare domki der buli hoói, ziín niki Momong Sodda ar hítarar fathi ókkol asé, itarar torfóttun endilla domki ókkol der ar mara dóra gorér, ar ziín niki fulic ókkol asé, hítarar fúañti ítara yó endilla nitti táke, ar fulicor gáñçittún kessúre eri dilé yó, ziín niki tabbe ókkol asé, ítara doitta bon goríyore raikké hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki military councilor fúañti héndilla hóraf kam ókkol goré de ziín niki gang ókkol asé, hás goríyore Momongsu hoóde híte beggúninor dhoóñr, ar Mongba hoóde híte Aikkafor ziyán niki Teicongor Misir Del buli hoi ziyán niki asé, yiánor mazé de uggúa táke de uggúa Ruáingga, ar híte uggúa dalal, militaryr uggúa tabbe, ítar torfóttun héndilla tar ziín niki mouain, báiyain, sasain, héndilla ziín niki asé, iín Yenguwor mazé héndilla dhoóñr dhoóñr building ókkol, constructionor héndilla company ókkol kúilla asé, ar military loiyóre beca beci gom de híanolla buliyóre ítara Aikkafor mazé power ókkol beca beci dahár, ar ítara zendilla hoó héndilla military ókkolor torfóttun gorá foré, ar hítarar ziín niki egna guccí ókkol asé, ítara Omangla yé kóm mazé táke buli hoiyóre yó, ei yíanor mazé lekí de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki héndilla military council asé, ítarare hóbor ókkol zedún niki farar asé, iínoré héndilla foóñsa, ar kes ókkol foóñsa, kes ókkolor babote tará hotábattára hoói manúic ókkol súra, ar kuçóttun ziín niki ham ókkol asé, iínoré yó goré, ar héndilla thiañ foicá dhoilla bodhoilla torika loiyóre, Ruáingga ókkolottú loiyóre, beca beci foicá ola giyé goi de, yíanoré yó zana giyé, ar héndilla yar age ziín niki Ruáingga ókkol Aikkafor mazé senda fiya goijjé híin ó hítar torfóttun domki donor zoriya dhoóre Ruáingga ókkole goijjé de buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé, aró ziín niki domki dedde tabbe ókkol asé ítara hoódde tuáñra 15 lak thiañr dóre thiañ nodó dóite gile, di nofaró dóite gile, tuáñra raitta raitta zaiyóre ziín niki military gáñthi ókkol asé, iínor mazé ziín military council ókkol asé, hoicca hoicca ítarar fúañti raitta gúm zogói. Héndilla yáto zíain, yáto beçiyain tuáñrattú diya foribó. Héndilla yáto ek háfta, yáto 10 din, taráttu zodi azzú furai baade eri dedde ói degile tuáñra aái zaibagói, ar tuáñrattú sinta gorá noforibó, tuáñrare nodóribó, tuáñra cúndor goríyoré eçé Aikkafor mazé táki faribá buli hoiyóre, héndilla nizor koumor uore ziín niki tabbe ókkol asé, ítarar torfóttun zulum gorér, ar Mongdu mazé gór sára, bari sára ói, hás gorí Butidongot, héndilla tará jan basaiyóre honó dhilla Aikkafor mazé zai sára loi de, héçe edda ziín nizor tabbe ókkol koumor bútottu asé, ítara héndilla zulum ottasari ókkol goríyoré, héndilla Ruáingga ókkolore beca beci héndilla dúka ókkol koumor loi, goddari ókkol, bemani ókkol gorédde, yíanoré yó zana giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.